Xa wujune ga na ɲa, a ra nta ɲa. A ra nta ɲa. Musliman ku lenki, surtout Soninka. Soro 10 su. An ga sere be ni ɲini duwawu saxanto har naxato karago ga maxa. 10 ke noxo ŋa. An ti gabon. Xa an ga na ti baane su ni lo jurun ko yi ma xanne ke be Alla, a ma gare sare. Ken kiɲe kayiti safande. Ha? Ken ma kiɲe kayiti safande. Alla gollen xoti maxa. Xa an ga na ti na ke safanda arabe ŋa wacca na kina. Ma tu yimme nga safan moxo. Alla gollen xoti maxa. Ne ke safana arabe xannen kam. Na safana ke. Yo xa ken xa fagari nan ken maxa. Après an ga na ɲa konŋo, a ɲi mento ti manga fo. An ga fo konŋo, tami a ɲi mento an ga fo be. Xa an ga na ko an xanne ke. Alla. Watte nguro tinŋa, watte ɲaŋo tinŋa. An ga na ko an xanne ke, a gelli, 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 a ɲimme sondomen noxo ɲa na dangi tan nene ŋa na jofe Alla. Parce que an ga tangar fumbe. An ga tu hangar ko moxo be. Sahe wala la? ولهذا Soninkan xannen ko ŋen daga. Duwa ŋe, an nan duwa ti Soninkan xanne an sujudinte fofonte. Farla wo, nafila wo, فما صح في الفرض صح في النفل، وما صح في النفل صح في الفرض. Wo fo ga na saha nafila noxo, a saha farla noxo, fumbe ga na saha farla noxo, a saha nafila noxo. An ni ken tunu kammo. Seren ko kore halal Fatiha daga. Sura keɲana tan bila ta ko to a xoto. Annabi da nga mana ta ken nanti ta man, a ti man kan. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إلى آخره. A da ro xotu yogo ne a ko, a tan ken na kuko. Sere be, Soninkan xannu ko. Xa da soro ku tarinka. An ga na ti alhamdulillah, alhamdulillah. Soninko ku tarinke yaxaru ku, xaranbalini ku, xirisu ku. Alhamdulillah ke yimme ga ko moxo. Alhamdulillah. Na ke fo bononte ko, a do nanti Alla na wari. An ke da kanne bosu. Kan tuwana kata alhamdulillah fasal. Ha? Xa an ga na dara ti Alla da na wari. E Alla na wari. Kan xaranbaline duna, xaranbala ko kiɲero xara ga ke ko. Ray ko. Alla na arabin xannen baane ya mukku. Ken dalilen na minna. Dalile. I gana, o gana bonte, o gana giribante, o tuna, Ibn Qayyim ti, o wurnu katta kitabu ko. Ibn Qayyim ti, Ibn Jawziya ti, Ibn fulan ti, Ibn fulan ti. Kamane, Musa, Nabillahi Musa, ga ni duwa mun kini Nabillahi Musa di kine kan xanne, Tawreta no. Xaytuba. Kan xanne. Ha? La, la, la. Ibraniyan care Tawretan palle presque an pun kamo tumi wala ay wujune sine bak. La, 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 la. Al Aramiya. Musa ɲa Aramiya ɲa ko. Aramiya ke yan xan xore be ga ni sharqu ke mu manga waxti. L'araméen. Araméen ni nga debe ke wo. Ina minna. Sarse. Ni fo kon xada ker bugu xa kamma. Ena. Araméen ni nga debe ke, i fay sarse li di église ni may ma, église ni may ma. Ken ɲa na xanne ke be, ken ɲa nda arabi xannen cara, a ya nda ibriyen xannen cara, i su sare bakkaye. Amma an ga na ɲa arabun xannen ta, an ga na yahudi no, an ga na mu i ga tere, i ga digamu, i digame ke taxande, ɲa no ko soninke do malinke ɲa. Yahudi ni ko xanne do arabin xanne. A no ko soninkan xanne do malinkan xanne. Parce que su sare bakka ba lasli bane. Idan Allah gar Tawreta liti. Nabillahi Yusuf, Musa. Xanne ke be a ga sefe a da ŋa ni Tawreta noxon ŋa. A waxati ŋi ɲi sallinti ken xanne ya, ɲi duwaŋa ti ken xanne ya. Nabillahi Isa gari. A waxati ŋa, xa waxati ŋa, a kitaabe ŋa kine ti xanne be. Duwa ŋa ɲa nti ke ɲa, salle ɲa nti ke ɲa. Qur'ane ŋa ri, a ga ri Arabun xanne ɲa, duwa ŋu ɲa nta ya, salle ɲa na ta ya. Ken ɲi mene ni man koyna ŋa, a na koyna ŋa na ti xannen tono ŋo ga tini ke a na duwan xanne. Digaame ŋa tengini sere be, ta ŋa xanne ke be mukku, an nan xawa duwa ŋa ken xanne. Ma kundum. An te telle ku ŋa, an na sora fasari Qur'ane ŋa. An nan cigi, an ga na ɲi gara tanda ŋa, an na Alfatiha xaranda ti, Alla nan na wari duna dun kanun cu kama, tun ka nemandana xore, tun ka nemandana. La, hada la yajuz. Bi maana nan tan na Alfatiha xara, Soninkan xanne ŋa. Ha? Hada la, ken ta. Alla daliya, parce que nassa ɲalli ken Qur'an. Ha? Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ha? Al-Aramiyya. Idan, Qur'an, mana ŋa in sikki an ga sallini, an ga mbeni xaranga, sa, o ga tini salli soro. Kullan ta ɲaana xanne su, ndiga men na labe ku ŋa. Kullan ta ɲaana xanne su, Alla kitaabe ke falli fo na Qur'an ɲa xaranga. An ga na ɲi wuru konŋen noxo, wuru konŋen pati duwa ŋa rexe. Sujudu yelle xe ɲan, duwa ŋa yelle xe ŋa, xanne su ga li ŋa nda ŋa na ko. هذا ما أرى، إن كان خطأ فمني ومن الشيطان، وإن كان صوابا فمن الله. الله أعلم. Ke xatolomani be ga Soninko maxa na duwa Soninkan xanne. Ha? Nte ke xatolomani ga Soninko maxa na duwa Soninkan xanne salle. Yo. Duwa ŋa ndo sefe. O kon kuɲa bakami. Duwa ŋa fit sefe salle noxo. Mais duwa ŋa ni sefe ɲa yi ke. Xa sefen cu ma kabe salle noxo la. An ni ke ɲa ko an ti na sefen cu ma kabe salle noxo. Arto. Ha? A do maxa Arabin xannen xara. Ay, an da siron. Non, mais an da siron danga de ko. Parce que digaame ke ga na bugu yogoni ni ke ɲa ko. Muradin xa fati ke. Arabin xannen xaranŋen na wajibi ɲa yi muslimen kamma i kuda nan dina. O ga da me ɲi yere lenka su ga na xanne ke mukku. O nta me ɲini bane su da xuni kan. Ma ke a fe. Nke ga da xaramoxo ke be, nga folomanu kuben tungi ko xadam. Wajibi ɲa ni sartane ni, parce que Alla ga di digamun ko xanne ke be. Ma lahara kota ken xanne ke. A xaranŋen na wajibi. O digamen no do koy keta. O digamen no do sere be ra gantaya. A da fillandin xari duwawu ni ɲogone sunna ni ɲaana ku. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Farin sunna ɲa fati keba. Farin duwawu ɲa fati keba. Sunna nga ni kebe farin ngir ko moxo keba na ko kundu. Moxo na talla talla brebe. Ono do a ɲimme dura ŋaju ni ɲa. An na subbuh, an ga subbuh wuretu Arabu xanne ŋa. An ga quddus wuretu. Ha? O nta kun tafsir yi lenki. Mais xotu xoto ɲa fay ko. An ga na tanga farin ken digaame ko ŋa Soninkan xanne ŋa déjà i fanna kun xotu. Donc a ko a ga da ko moxo kebe subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ma farin sunna ɲa fati. Ken na sunna ɲa no do ya. Jazakumullahu khairan. Na do ya, haju tana be ga sere maxa ya. An ga nta xanne ke mu kalla ga ko ŋa no xolli. An na ŋaju ke ko. I be ra ga xaranga, wajaba ŋa nan xara. An na annabi ɲimme ke sunna ni ŋa na kuntu. Fo tana be ga na ŋa na ken dabari tawassu, ken tuwa na ngolle ɲan ken. Ken tuwa ngolle ɲan ken. Xa wajiba ku ɲaano kamma wona Arabin xanne. Naam. Naam. Ba'da tashahhud, naam. Teyyan palle, amma wara ngana risala ke yimme wutu, teyyan palle a ga da duwa, teyya le gare ke falle. A ga da duwa gebe, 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 gebe la falle ba. Arsala ngu meme duwa gebe lo teyya le gare ke falle ba. I be ra ga du kun ko ko Soninkan xanne ŋa. Ndi farantino ɲa, biren ngara kebe ko yimme wara ko ngino ɲa ga ti teyya le gare ke amati fonna ya fajtahidu fi du'a. Xana mano ɲa fe. Teyya le gare ke le ga nokku ɲa fe ba. A ga ti xana ndur ko do duwa nge. An ga na teyya le gare ke le bara an ga na duguta. Kattanga assalamu alaikum. Taxa na moxo kalla la. Lere yimme ga le nganda taxu lere an na moxo kalla la, an ga na duguta na assalamu alaikum. Yo. Wallahu a'lam wa a'lam. Cheikh. Naam. Yalla, ke ga ra digame kebe ko tirinde ke finu kufri, awa soro yogonu. encourager nanti dan inta du xoto no na xaranŋe dabari. Wala ke famu. Finlandi me wo xawadi a wo duwawu ke fe nukuna tini keta kan ken ti keta a wo kela nan duwa ta ila ko se daga fasari fasari moxo be ga fene sigere kama sir. Barakallahu fi. Nda diga me ke nda famu. Kenya ni ngata de siro nda gare ko. Parce que kudo wona subhan baga kam ya xamiyen baga kam. Daiman fi bane ko soni kara korno haqilen toxo ya xamay. C'est-à-dire que waxati ni ɲogoni foyi koy nafa xore xa tuwano nati xoro maxa ko ma onda koy maxa dagati. Maxa ma fa yo ken xama ɲa. Ken xama ɲa. Parce que ken ŋa a ya liniti ino ku toxo kumpa noxo ŋo toujours parce que i gana ko ŋo danga o ga kebe ko na ma ɲa. Digame ke ga do rexe be sasa. Ndigame ke nugun na na wondi ndigame keno do sere be ra ganta arabin xara. Allah ta xara. Digam fillandi be ngado konde sima labante ɲa. Arabe ke xannen xaranŋen no wajibi ɲa o kamma parce que Qur'anen xannen naya. Wa annabi ɲimmen cunnan xannen naya. Annabi ɲimmen ngado duwawuni be ni kinoy i ko ngi ken xanne ay. Donc xanne warata dina ke famu do gama xanne ke axara. Xanne ke xaranŋen na wajibi ɲa. Ma matuma xa dindi ga be ke famu. Tayyib. Afwan, ande mo xayida baraka kono. Naam. Man la ya'rif dalilana fala yanqula kalamana. Ko ina ken xa hamu. Naam. Parce que waxati kebe yo soro ku kenga, o jiku bure ɲante ga soni kara, serente la digame, an digame ɲa ko to mangar jogu delle be kamata delle ketu. A xa xirsu kuɲi balla kenga. An gana ri kate Abu Hanifa, an gana ti danga, awa, ala masuti, ana ngalla manga duguta. Ana ta gare ken ko ada jogu kan dalile kamma. An gana ti, ada digamu, a yogondo adi sugoni xara da kinkilun taxiya. Ana tan ke maxa wa digame ke yillene. An gana yillene siran digame, yilla di dalilen cuway. Sangama yilla di dalilen ŋa su, to wana tana gana mu gara ɲa na ko sipara digame ke. Mais xadra di do dalilu kubeni ko dome. An gana yi su ko tuwana tana xadama. Peut-être ara ɲana a sababu ana fa. Idan, amma ga ɲa sababu ga lampunu Qur'an, arabin xannen xaranŋe. Amma ga ɲa sababu yo ga lampunu, ke, to xadi, o dinan tuwa ko. Yo, Allahu a'la wa a'lam. Ustaz? Naam. Yenti maxa. Mais pourtant, o ga kanna kebe, da miyen tarikh noxo ŋa, Al-Mahdi ibn Tumar kebe gari dawla al-Muwahhidiyya ntaxundi. Mushkila bi ɲa maxa, ken ɲa Berber ŋa dina meri noxo siri. Kebe ga ɲa ŋa ɲa Bertado do dina kena ken xanne ke. A xusa dagandi i soron danga yaxaran xasu. A do soro xasu, a do soro ben ngam katte tele tere pour en xara. I na Qur'ane ke i me xara i Berberin xanne, yere do Arabe ke ga sankini Maghrib ke noxo. Ke ɲan xusu sigi Berberin kusu goro dina ke noxo, Araben xu sankini noxo. A mi Araben xaranŋe njebi yebe. Ma ken na madhhabi ɲa. O maxa konu ken kara nanti, comme soron ŋa xaranŋe ke yebi yebe. An digame ke ɲi tengen kat ke ɲa, ke ɲa tarikh ke noxo ŋa, xara gum dunga madhhab ŋa, a ma fo bonondi. Wallahu a'lam. Sahih. A da fo bonondi quand même lemme. Parce que kabil ni ku, i ga muslimo ku noxo ŋa lenki, be su wotu xonna ku be gi ma harabe. A da udwanu ndambe yogo taga. Kabil ni ku noxu, maqalat ni ŋe maxa. Safandu fonu ŋe. I ga da'wa al-qawmiyya ke be gi noxu. I ga sankini. An ga ni xara, an ga ni tarika, an ga tu nanti, Ibnu Tawmar ta ga digame kebe ko, a da tonŋu ɲa ko, a maqsadi nga ma ɲi kebe, a xo siri ɲa. Walihada, dunŋe an digame ke, nanti madhhabe bure fe. Illa anna, a do tuwanu nga soxindi may noxu be digame ke noxo ŋa, ken ni a ga daga ma ga tini, i na Qur'anen xara salle no. Tuwanon ti ga kebe xaran salle ke noxo Qur'ane fe. Limada? Parce que question ɲa posé. N ga na Al-Fatiha fasari Soninkan xanne, n da safa. N da kinanga. N da Qur'ane ɲa kinanga. Qur'ane fe, parce que n ga da kebe safa. Tafsir ɲa. Parce que an na tunu kam moxo déjà. An na tunu a nan ti n ga na kini me tafsir nda na xa ta hana safa. A ra yin coxini xottu yogo na ta ke n ga da fasari kebe, n ke nta fasari ke. Qur'ane ni ɲaana mana me ke. Qur'ane ke na baane ya. Walihada Ibn Tumart ken falsafa siri ɲan, falsafa tarbawiya xor xor ya ni. Yo xa nonga a do tuwanu ku ga da me soxe. A ken ga da dabara ga da ilalu ni be ni. Mana ga da asbabu ni be ni ko, tonŋu ŋa maxa. Lakin a ga da ahdafu ni be ni xanu, dana mulay ni ŋo tonŋu ndaniya, a di futu. Udwanu mpagaro lenki, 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 an ga na daga dingiro ɲogono xo Algérie ni. Surongono ŋa an ga na Araben ko ŋida. Kabili. Hari ga na mpamu a inta jabi. Hari nda famu an ga kebe ko ŋo de. Inta jabi. En 1992, ken bire ŋa Almama xo Toulouse, sura xumma. Ko da yogon caga minbarin kamma do xutuban dabari. Nke nun xutuba ke su dabana arabe ɲa, bawo nke nti kabili mu. I xannu ku be ni gi ko ŋa darija ni ku Marocain ni ku xanne ke do Algérien ni ku do da, i ga ni ku be nda darija ni. Nti mu ko parce que nta dunŋe ni ko. Parce que na seren xaranŋe ɲa bono. I na nene ɲa bono. Sura kunda wara minga duguta nanga bogu sella ŋa i di mpampa, i tele ma soro kare. Ya Sheikh, ya Sheikh, rana ma fahimna walu. An ga da fofo ko ma har bane famiya. Nda fi ndege i ti ma fofo famiya. Legara famu ta nanti kumma xa minbari ke kamma, sere su ga arabe ɲa ko ŋono. An ga na ɲi sefe noxo ŋi ni muɲa jimini ni ga masala. Yo, o xanta mo le soni karana le jofe kelle xe kemme. Yo, ala kul halin, wa, o muradin ga ni kebe, o muradin niya, korona maxa bitandi Alla ko mo xa maxa bu. O yaxarin xaso kudo, yugu xaso kudo, xaranbalini yogoni. Soro yogoni wodu kunŋa, wa, o ga na ti kundanŋa no, a suna arabe ɲa ko, o ma da fi kunni haju kolla. O ma da fi kunni haju kolla. Ah, Allah ga nafa me. Bismillah, wara dangini ke. Kamane da Allah tabaraka wa ta'ala. Wastami'. Muhammad, an nan tarinke. Wastami', Muhammad, an nan tarinke, yawma yunadi munadi, yawma yunadi al-munadi. Ko tambe gangunda nanga gangundene. An nan tarinke ko tambe gangunda nanga gangundene. Min makanin, na du toxo dingira ya, qaribin, amalati. Yawma kota ɲani yasma'una as-sayhata. I ga sonxo mukku bil haqqi mana. I ga lukaye mukku, lukaye be ga ɲana bil haqqi ti tonŋunŋa. A ya na alxiyama kota. Dhalika yawmul khuruj. Ke ɲani ɲi ɲambagu kota. Allah ga no bagu mo kon siro. Inna nahnu nuhyi wa numit. Inna, oku, nahnu nuhyi. Wo yan birandi. Inna, oku, nahnu nuhyi, wo yan birandindini, wa numitu, wo yan karindindini. Wa ilayna al-masir, lagari ran kana katu ku Allah. Yawma kota ŋa tashaqqaqu al-ardu, ɲanga boxini anhum, bakiya, mana ga boxini bakki wure sira'an. I jay, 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 unga bakka xabureni kuya. Dhalika hashrun. Kenna kafumande ɲa ya. A ga dabarini yani su kafume alayna nke Allah maxa ya. Yasirun, a ne yengani. Kafumande ɲani ke ŋa ne yengani nke Allah maxa. Dhalika hashrun alayna yasir. Ay, dhalika hashrun yasirun alayna. Kenna kafumande ɲane ngi ke Allah maxa. Nahnu a'lamu. Nke Allah ɲani nga tu yini bima yaqulun, ti ga fofo. Ti ga fofo ko ɲana tu Muhammadun. Wa ma anta alayhim bi jabbar. Muhammad, an ken pati ne kundana yi kamma. Ne kundana fatanga yi kamma. Jabbar na mana forcé ndana. Nan xayya nan tanni forcé mi gan tongondi. La. Awa kefini. Xaranŋu be ni, xaranŋundu be ni, o gan xawani deberi lemunun ŋa, i dina xoro. Parce que il faut ku ga, o ga rebelle. O nta xa kitabu bane xeyendini xay. Xoy o kismani gedi xeyendo fabani, o fabani gedi xeyendo, o xa ge xeyendini xay. La, il faut na haqilu xa yogoni ya xeyendi xay. Haqilu yogoni, o na kun xeyendi xay. Ken na manne, ken ni a xa na raga nanti, fini ŋa dina ke noxo ŋa Arabu munga mi fawa. Si. A konŋen xote, a kutandana ŋa gabono. A royen xote ɲani xaranŋanun xa haqilu noxoni. Xa soninko, ummatonu wani nke ga di xara, n ga di fay, n ga di famu moxo be. Soninke na soxoli sire. Soninke. Ma faso sere taxe. Ma kun xara laga fo ko ŋi kam. Ngere kebe xara ne ke ɲa ko. Soxoli sire ɲa. A na limanan ka kun coxodi sire ɲa. An ga na ɲiɲi siren kitana tifay. An jikkete. Limada? Ngare ken. Ndo ko do ya, an ga na fay gelli, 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 gelli. Silamaxu na lo Wagadu do lenki naxa. June presque kamo sikki do fo sino, fo sino. Soninke na lo, silamaxu do a cana xa wujune do kamo sikki sine. Fo ya ka. Soninke ma katu tonŋono dinan pedde noxo ŋa abada. Na dinan pedde ndebari. Soninke an da tere Soninkara, an na Mali, an na ri Mauritanie, an na ri Sénégal, an na daga Gambia. Dinan pedde nte ɲame niya. Tariqa ni ndo, awa politique nxallun do a nte ɲame. Mais an ga ri soninke nke ŋoro noxu su, certaine ni an da xa fusu na ro ni noxu. Soit ma ro do wolofoni ɲa batte, ma ro do fullu ɲa batte, ma ro do bambarani ɲa batte, ma ro do serte, hatta soninko ɲa xirse walla. A ga dinan pedde ɲa sigindini nanti, kena hizb islam ɲande, tariqa ɲande de, matuma xayi ndiga mi ke fawo. Anta ke ŋa soninko ra, i tuwa nan ga na tuyi, an da tuyi, an da tuyi, ma ga ɲa tuwanu, ncu gumbo ŋa di ma xosu, anta dawa deberni kate fedde siginde. Ray dawa deberni, xorna jama deberni, wona ke golle deberni. Ke lay ɲana. Xanta dawa deberni nanti xorna fedde deberni. Ke ɲan sigi ngati soxo di sire ɲa. Jama be ga kundu ɲa wureniya, après nte ɲana digamen cukkane. A ray gemme digamen su dambe an ga na expliquer da. Xando wori jamo be ni i ga da feddi ŋa xilulliya. Gellanga nari an ga na digamen joppa i ga da jigita anta kempe de bane su gillanka. I su gillanka. I ga da jigita anta kempe de. Nta xabila toxo gonga de. Lakin xabila ni ŋa, xabila ni ŋa. An ga na digi jamanu ŋa, an ga ɲa keme lalimi. An cefe ke noxo i ga da tangi, i ga da famu nanti anta kempe de banta. Dawla su ga ŋa na bakka. Toy. Ndigamen mana ne manne, ndigamen na do sefo yogo ni wadu lenki wara yi ko ŋa soninkan lemunda soxo di sire ɲa. Xabila ken soxo di sire ɲa. Wara yi ko ŋi danga i na kutandi yimme, i na bara yimme, i na deban deberi yimme. Xa, a na ɲi ŋi na xa ke i ga deban deberi ŋa kam. A na ɲi ŋi na xa i ga ko ŋo me da kata sahaba ŋa bange. Tuwanan devoir mpati na ti ŋa na kota ɲa, ŋa na kota xan tonŋondi tay, non. Xana deban deberta. Bete xana nati koma ko ni gare ɲa. Xa su feti ga fo gebe feti xa fo ko ŋi da. C'est pas grave. Xa fo gebe fa xam dume. C'est pas grave. Xa deba ke deberta. An da da tonŋu ke bange. Mbati ke nga ta xada nga yaxaren katunde ngara mute an sare yanga ba. Xatim pina ando ko. D'accord. Xa xalamu. Fofo ga li xada xal ko. Xar me kuta. Xa de me so xa kamma. Fofo xa taqe nga de xar dabari xar ko xa kamma. Nda sadaxi xay. Har na ɲa xada baraje da. Xa deba ke debari. Xa gana deba ke debari, a gana dalla ba. Tonŋu baka. O dina, xar di dina fe, ɲamana na ke. Sura xillant ke fam. Sura nga xilenga sere be arat ke fam. Xar di dina fe do dina. Kay, kay ma serengallo dina nga. O dina ke xalle fati. Wacca xaran moxo kebe go kittenŋo kunŋa. Ayanda tuwana ɲa jabbarna. Ada xirinda na ɲa jabbarna. Allah xata nabi ɲimme ndanga لست عليهم وما أنت عليهم بجبار. Ne kundana fata jabbar fata ngi kamma. Noqu ɲogana ti lasta alayhim bi musaytir. Mancelle sellati kome fata nga soron kamma. Sellati kome manjambiye fo mbe ndali nganda nanya. Noqu ɲogana ti wa ma anta alayhim bi hafiz. Man kaytan tanni tanga. Noqu ɲogana ti danga, wa ma alayka min hisabihim min shay. In hisabuhum illa ala Allah. Ku wacca mabadi ini ɲani, xani kafme, xani kafme, xani fayi siringa, angani kafme, angani fayi siringa, bana famu nan do dinan na, dinu rahma neman dina ɲa. Xardi dina fe, violence dina fe, ana famu. Wali hada ngati, safandi foni ɲogon noxo nanti, soninko lay tafsir yogo proposé na duna yi lenki. A gandu ɲomo.